Deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares, preokupa ho populasaun sira iha suku Meti-Aut, tanba husi karau ba fatin turizmu Areia Branca. Karau, ha'u la hatene karau sira-ne'e mai husi ne'ebé, karau baka. Karau baka pasiar iha área turizmu Areia Branca. Barak loos, ha'u sente ha'u-nia kolega sira hotu, talvez balun bá iha ne'ebá, família iha ne'ebá, haree. Karau baka barak. La'o kalan, la'o loron, atravesa estrada. Área ida be Areia Branca ninian. Ha'u sente ha'u fó-hatene hanesan ne'e, orsida ita-boot sira mós tesik took bá. Talvez ita-boot sira mós sei hetan karau baka barak iha ne'ebá. Husu para karik komunidade, iha karik animál hanesan ne'e, favór lori bá hakiak iha fatin ne'ebé mak merese atu hakiak karau. Ne'e primeiru. Segundu, atu fó hanoin ba Exelénsia Vise-Ministru, favór atu fó-hatene ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu ba iha tránzitu sira, atu sosializa halo di'ak kona-ba liña ida be tau zebra cross ne'e. Ha'u haree zebra cross tau, maibé komunidade sira kuandu atu hakat ba estrada sorin, sira barak liu la liu ona husi zebra cross ne'ebé tau. Sira liu dalan ida ne'ebé mak livre. Ida-ne'e akontese dala barak, akontese asidente ne'e iha ne'e. Zebra cross ne'e sira tau ema atu ultrapasa ne'e. Sira la liu ona, liu fali, ezemplu ki'ik iha Palásiu Governu nian ne'e. Ne'e la liu, sira liu ona dalan ida la uza zebra cross. Entaun funsaun husi zebra cross ne'e saida? Ne'e segundu. Terseiru, ohin kolega sira ko'alia kona-ba kestaun lixu. Ha'u observa liuliu iha Dili laran, husu para loja boboot sira-ne'e, loja boot sira-ne'e ema riku mak loke loja. Sira-nia lixu barak la halimar. Sira-nia lixu boot iha sira-nia loja oin ne'e barak la halimar. Bele ka lae orienta sira, sira ida-idak responsabiliza ba sira-nia lixu lori ba fakar iha lixu fatin ne'ebé iha. Ida-ne'e ha'u, ita-boot sira bele haree loja Xina sira iha Dili laran ne'e lixu iha sira-nia loja oin ne'e. Ita, ha'u haree admira ida-ne'e.